Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat mancing alias Yusuf. Selamat berjumpa kembali dalam acara mancing ikan soro ya. Kali ini saya mancing sendiri, nggak ada temennya nih. Sekarang saya baru sampai ya, baru mau prepare dulu nih, baru beres-beres dulu ya kawan ya. Doakan semoga ada tarikan ikan soro ya, terutama yang ya agak monster-monster lah ya. Doakan saja kawan, oke. Stay tune di channel saya. Oh, apa ada yang makan? Apakah ada yang makan kawan? Strike. Ini ikan maser ini kawan. Nah, masuk ini kawan ya. Strike kawan. Ya lumayan lah. Ini menggunakan umpan geleng kawan. Kita menggunakan umpan geleng ini. Kita coba hidupkan ya. Kita akan hidupkan. Kita akan rilis di sungai kita di sana. Kayaknya strike lagi kawan. Maser lagi kawan, maser. Nah, ini maser lagi kawan. Ada lagi kawan. Kita dapat lagi kawan ya. Nah, masih maser nih. Lumayan untuk dihidupkan ya. Ada yang makan kawan. Strike kayaknya nih. Ini maser lagi kawan. Iya. Lumayan ini ya. Ukurannya lumayan lah. Nggak terlalu kecil-kecil amat nih kawan ya. Kayaknya strike lagi kawan. Kayaknya ada lagi kawan. Coba kita cek ya. Wah, maser lagi kawan. Waduh, cuma kecil-kecil ya. Ya, ikan soro kecilnya di sini memang banyak kawan. Strike bos, strike soro. Ini ikan soro bos. Woi, ini maser kawan. Ya, sudah lumayan kawan. Kita sudah dapat banyak kawan. Sudah lumayan ya, kita sudah dapat banyak. Nanti kita akan rilis ya di sungai dekat rumah. Karena di sana tidak ada ikan soro. Ya, semoga saja ikannya mau berkembang biak di sana. Mau betah tinggal di sana ya. Ya, menangkap mancing ikan soro yang besar sulit ya, mendingan mancing ikan yang kecil-kecil lah untuk dirilis kembali nanti di sungai ya. Semoga saja bisa selamat nih ikannya, banyak yang selamat. Kawan, kita dapat lubang nih. Waduh, kirain nyangkut tapi ternyata dapat lubang. Wah, kirain saya nyangkut
Tapi ada lubang juga. Ini menggunakan jangkrik ini. Bos.